Micla. Ad d-tasem ad twalim tameɣra ilmend n yennayer-agi 2973, ara d-yilin i Greenland Park Akfadou, di l'antenne d'Akfadou. Anida ad d-tili yiwet tmeɣra d tameqqrant ass n lexmis-agi, 12 deg waggur n janvier 2023. U tzemrem ad d-tasem, ad tafem dinna yiwet n tmeɣra anida ara cnuɣ nekkini akked Ɣilas Zikiwi, ur tettuɣ ara daɣen arfiq-nneɣ acennay Ǧilali Ḥamama. Ihi, aset-d s ṭṭaqa yid-wen i wakken ad twalim tameɣra-agi. Ssarameɣ ad wen-yeɛǧeb lḥal, ssarameɣ ad tesɛeddim tugniwin igerrzen, ad tesɛeddim aseggas amaynut, deg ara wen-ssirmeɣ aṭas n lfuruḥ, lehna, talwit, teɣzi n leɛmer, aṭas n tedrimt, ayɣer ala. Ihi, tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, bonne année, mes meilleurs vœux. Rendez-vous, inchallah, le 12 janvier 2023 à Greenland Park, Akfadou. Tanemmirt-nwen, à plus.